Pnawn da. Gêm nesaf ar car i fi'n yw Coleg Bont, Bechgyn College yn erbyn Whitchuch High School. A dyna'r cic cyntaf. Gêm wedi dechrau fan hyn dan y hael. O, yna bylchiad dan y canol. Gan Bont. Ac dyna'r cais cyntaf. Fyna cais arbennig o dda. Cyflymder lawr yr asgell fyna, so da iawn. So Coleg Bont 5, Whitchuch dim. A'r sgwr yn dal yn parhau. Coleg Bont 5, Whitchuch dim. Yn gêm 7 bob ochr, ta pwy sy'n sgwri'r cais sydd yn cicio bant. So, Bont yn cicio bant nesaf i Whitchuch. Dyna ni off. A Bont yn cael meddiant eto. Lledi'r pêl allan. O, ochr gamu da, dyna bylchiad lan y canol. A pêl wedi cael ei taro nôl fyna, so afantais. Ac dyna penalty, kick osp i Whitchuch. A dyfarnwr wedi galw nhw nôl. Ac dyna ni bant eto. Whitchuch gyda'r pêl, ochr gamu, mynd am y bylchiad, cadw'r pêl yn dda fyna. Da iawn. Ac yn lledu'r pêl. Pêl i'r llawr fyna, popeth yn iawn fyna, dim pêl wedi cael ei taro ymlaen yn y byd. Edrych ar ôl y pêl fyna yn ysgarmes. Ac Bont yn ennill meddiant yn canol ca. Bont yn ymosod yn dda fan hyn nawr. Cadw'r pêl ac yn bylchu tu allan i'r amddiffyn ac yn sgori eto. Bont 10, Whitchuch dim. Coleg Bont 10, Whitchuch dim. Trosgais i ddod. Bont yn methu'r trosgais yna, sgwr yn dal yn Coleg Bont 10, Whitchuch dim. A'r cic wedi mynd 10 metr fyna, so chwarae ymlaen. Bont yn meddiant ac yn cadw pêl. Ac dyna trosgais yn... Dyna cic osp gan y dyfarnwr hwnna i Bont. Bont yn ail ddechrau'r gêm. Gyda cic gyflym. Lledu'r pêl allan. I gael gynnywyr cyfeiriad y chwarae. Ac dyna cic dlws bach llwyddo. Ac Whitchuch gyda'r pêl nawr. Dyna cyfle i nhw ymosod nawr. Dyna ni off. Chwarae teg, cael cyfle fan hyn. A dyna cyflymder yr asgellwr i fynd rownd yr amddiffyn ac i sgori cais o dan y pist. Da iawn, a dyna cais gyntaf Whitchuch. Ac wedi methu'r trosiad o dan y pist. So, sgwr ar hyn o bryd, Coleg Bont 5, Whitchuch, Coleg Bont 10, Whitchuch 5. Whitchuch i ail ddechrau'r gêm. A dyna nhw cic uchel iawn. Bont yn cael meddiant. Bach o tacl uchel fyna. So, mantais i Bont fan hyn. A'r asgell yn trio ffindo lle nawr, ac wedi cael ei troi drosodd, ond dim mantais fyna, so cic osp i Bont am tacl uchel.
Trio cadw'r pêl fan hyn. Lan y canol, a bylchiad dda. Ac chwarae teg, cais da gan Pen y Bont lan y canol y caf yna. Dan y pist, sgwr ar hyn o bryd, Coleg Pen y Bont 15, Whitchuch 5. Trosiad i ddod. A dyna trosiad cywir fyna. So Coleg Pen y Bont 17, Whitchuch 5. Coleg Pen y Bont yn ail ddechrau'r gêm a cic uchel iawn i trio cael meddiant yn ôl. Tacl swmpus fyna. Whitchuch yn cadw'r pêl. Dan pwysau fan hyn yn y cornel. Ond chwarae teg ochr gamu'n dda fyna. Ffeindio lle ac cryfder i cadw fynd. Pen y Bont wedi ennill meddiant o'r llawr hwnna. Ac yn lledu'r pêl ac yn ochr gamu ac yn bylchio lan y canol unwaith eto. A dyna rhif 15 yn mynd i sgori i ail gais y dan y pist. A dyna cais arall i Coleg Pen y Bont. Coleg Pen y Bont 22, Whitchuch 5. A trosiad cywir fyna, so conversion da fyna. So Coleg Pen y Bont 24, Whitchuch 5. Unwaith eto, Coleg Pen y Bont yn cicio allan. Ac unwaith eto, cic swmpus Pen y Bont wedi bwrw pêl i mlaen. So sgrym fyddi i Whitchuch. Ac dyna'r hanner cyntaf drostodd. Sgôr ar hanner, Coleg Pen y Bont 24, Whitchuch 5. Rygbi arbennig. A ni ar fi'n ddechrau'r ail hanner fan hyn ar ceiau Pont Cana yn Caerdydd. Tywydd yn braf iawn fan hyn. Tywydd ar bendigedig i saith bob ochr. Ac Coleg Pen y Bont sydd ddim yn ail dechrau'r ail hanner. A dyna ni bant. Cic uchel eto, dod i pwysau ar Whitchuch. Whitchuch yn gwneud yn dda i cadw'r pêl. Ac yn pasio'n gywir. Ac rhwng gipiad hwnna, a dyna cais i Pen y Bont yn syth o'r hail hanner. Coleg Pen y Bont 29, Whitchuch 5. Ac trosiad cywir fyna. Dyna'r sgôr ar hyn o bryd, Coleg Pen y Bont 31, Whitchuch 5. Ac
Ni ffwrdd unwaith eto. Ac dyna cic arbennig unwaith eto yn rhoi cyfle i Pen y Bont ennill y meddiant nôl. Ond chwarae teg i Whitchuch. Mae'r pêl na wedi cael ei taro ymlaen. So, Whitchuch wedi taro pêl ymlaen yn gyntaf. So, scrum i Pen y Bont fydd e. Just i fewn hanner Whitchuch. So, oes gyda Pen y Bont symudiad wedi paratoi o'r scrum yn hyn i trio middi'r amddiffyn. Dyna ni, pêl yn cael ei ddod i mewn. Mewnwr yn pasio'r pêl lawr yr ochr dywyll. Tackle arbennig gan Whitchuch. Pen y Bont yn cadw meddiant ac yn lledu'r pêl. Ochr Gami unwaith eto yn cael ei taclo'n dda fyna ac yn amddiffyn. Whitchuch yn amddiffyn yn dda fan hyn yn dod i pwysau ar Pen y Bont ac yn ennill meddiant ac yn cael cyfle ac yn cadw meddiant. Pêl allan nawr. Whitchuch yn cadw'r meddiant nawr ac yn dadlwytho yn cael y ca a Bylcher yn cael y ca ac y canlyniad cais i Whitchuch o dan y pist. Da iawn Whitchuch. So trosiad i ddod. Ac dyna'r trosiad cywir fyna. Coleg Pen y Bont 31, Whitchuch 12. Ysgol Whitchuch i ail ddechrau'r gêm gyda drop kick. Cic dda o An Lucas. Wedi taro'r pêl na ymlaen. So scrum fydd i Pen y Bont. A dyna'r dyfarnwr yn canol y ca. Hoffwn i ddweud diolch i'r holl dyfarnwyr sy'n ma heddi yn dyfarnu bob gêm yn ystod twrnament heddi ac yn ystod y flwyddyn hefyd. Whitchuch wedi cymryd y pêl yn gyflym ac yn lledu'r pêl o cic-os o'r scrum. Yn cadw meddiant y tynnu allan o'r tackle fyna ac yn dadlwytho. Whitchuch wedi bwrw taro'r bêl blaen yn fyny. Pen y Bont y meddiant nawr. So cyfle i Pen y Bont nawr i ymysod a cadw meddiant. Chwarae teg. Mae wedi mynd ar chwal yma ar hyn y bryd ac yr pêl wedi mynd dros yr yslys. Dyfarnwr wedi galw scrum yn canol ca fan hyn. Dwfn yn ochr Coleg Pen y Bont. Pen y Bont yn neud cwpl o alyddion fan hyn. So dyna ni ail ddechrau'r gêm gyda scrum i Pen y Bont. Dwfn yn hanner unan. Mewnwr yn mynd i'r ochr dywyll. Switch yna. Cic trwyddo. Pêl dar ar tir chwarae. Whitchuch gyda'r pêl ac yn lledu. Falle lle i nhw nawr. I lledu. Dod i'r pêl yn llydan. Dyna tackle swmpus. A Pen y Bont wedi cael meddiant ac wedi troi drostodd unwaith eto. Sgôr dal. Coleg Pen y Bont 31. Whitchuch 12. Gêm cyffroes iawn, gyflym. Lot o chwaraewyr nawr yn yr hail hanner fan hyn yn dechrau blino. Angen newid y sgwad fel maen nhw'n dweud ac rhoi cyfle i'r fainc i ddod arno. Not yn scrum i Whitchuch fydd i. Ac dyna ni'n ail ddechrau. Pêl mewnwr, pêl allan i'r maswr.
Mas o'r ffug pasio ac yn ochr gamu ac yn neud yn dda i sgori'r cais dan y pist. Da iawn ti. A dyna'r trosiad cywir. So, Coleg Pen y Bont 31, Whitchuch 17. Ac y gêm wedi ail ddechrau'n gyflym. Ydy'r pel na wedi mynd yn deg? Ydy. Dyfarnwr yn hapus fyna. Ac bant yn i eto. Whitchuch a meddiant. Ac yn ffug bas. A mae'n ei arbennig fyna i osgoi'r tacl ac ysgori cais arall. Whitchuch nôl yn y gêm fan hyn. Dim yn rhoi ffidl yn y to eto. Maen nhw dal yn chwarae rygbi dda. So, Coleg Pen y Bont 31, Whitchuch 22. Da iawn, mae'r gêm yn dod i'r gorffen nawr. Does dim llawer ar ôl fan hyn. Chwarae teg i ysgol Whitchuch. Maen nhw wedi chwarae yn dda yn yr ail hanner fan hyn. Angen y meddiant nôl yn nhw nawr o'r cic hyn. Dyna'r cic. Pen y Bont gyda'r pel. Tacl swmpus ar Pen y Bont yna. Cadw meddiant yn dda. Yn dwfn yn hanner unen. Mae wedi osgoi cwpl o tacls dda fyna. Wedi lledu'r pel gyda pas cywir ac pas cywir arall i'r asgellwr. Tacl gwych. Heb cael ei dal fyna, so croeso fe cario ymlaen. Pen y Bont yn cadw meddiant. Dechrau lledu'r pel nawr. Trial ffeindio gwagle yn y ca. Sidestep arbennig fyna, ochr gamu'n arbennig fyna ac cais i rif 12 dan y pist. Ac trosiad cywir a dyna'r chwiban olaf. Canlyniad y gêm na, Coleg Pen y Bont 38, Whitchuch 22. Da iawn i'r ddau tîm.